abagxekwayo abanyeliswayo abagxekwayo besenzo kuhle sifuna ukuthi kubo ingayeki ukwenza kuhle ngenxa yabagxeki benu bagxekwa uThixo ungakweleni icala bagxekwa uThixo uthatha icala kakade yonke into enhle inomgxeki wayo xa kudanje ngoku ukuze uqiniseke uba into yakho inhle kufuneka ubali nani labagxeki ngabo abaza kuxelela okokuba inhle lento ukuba into yakho iza kuphumelela uyibona ngenani labagxeki abayigxekayo uqonda uba lento iza kuphumelela nje kunjalo abanamida abanye basuka kwizihlobo abanye basuka kwabazalana nawe abanye basuka kwabakhonza kunye nawe babuthelane babe yimbumba yabagxeki nethi baqokelelane babe njalo qonda kakuhle uba into yakho izawuphumelela phulaphula Elizwi FM khangelapha uYosefu wakhe waba nephupha uYosefu laqokelela abagxeki iphupha lakhe kwakhabathi ucinga uba ungubani wena kanti iphupha likaYosefu li-apruvwe nguThixo kwezangaphezulu indawo liba njalo iphupha mphulaphuli xa into yakho izawuphumelela iba nenani labagxeki uthi uYesu nimophulelani wenza into entle kum lo mntu lo kodwa uYesu wamthethelela umgxekwa wathi uYesu ewethu wenza umsebenzi omhle kum ndiyafuna ke mgxeki ubagxeke obagxekayo kodwa ulumke bangathethelelwa nguThixo usubayeka ubagxeka uThixo engekabathetheleli ngoba uNabhothi wake wagxekwa wathi wabheka engcwabeni kodwa wamthethelela uThixo uba unomntu omgxekayo ngoba into entle kakade iyazihlupha inhliziyo ezikhathazekileyo nezikhohlakeleyo kakade into enhle yona iyazihlupha inhliziyo ezikhohlakeleyo kodwa wena mgxeki qhubekeka ugxeke kodwa ulumke lo mgxekayo angade athethelelwe nguThixo usamgxeka wena wagxekwa uNabhothi uThixo wathi kulaa ndawo ubumgxeka kuyo uNabhothi nelakho igazi Ahabi liza kukhatshwa zizindla kulaa ndawo